anal khulen haina khangnaba Chandel district ki manung channa changsillaga leiba adugumlaba lamdam aduda salai cha singna Ebudhou Ebendhou gi khongul leiba khongchat chakhi lamlen lamdam anal khulen hairiba lamdam aduda adungai hi puari gi tatta taibang mi ga singu lai ga samnaringai adungu matamgi warida Ebudhou Wangbrel na Ebendhou Sangnu Leima anal ningol laubugi matangda adugumwa warida leiriba wari adu tajarubada napari namum oiba salai chasingna simu khogol libani haina phongdoi hunki lambi khudong chadaba khara mayoknaba thengarakhi mafam madu yaunaba chatnaba honarku matamda adum oinamak Ebudhou Wangbrel thawjana tekta kaidana singu magi khuyatang changba ngamjarakhi Ebudhou Wangbrel gi Khubam yauri haujikti Ebudhou Wangbrel gi Khubam asi yaurabada lakchariba lining loi salai chasingna salai tait ki phiran mafam madada yumnaba haina sem sakhi amasung Ebudhou Wangbrel gi hairam namjaba khara khajik pujarakpadu tamnaba haina sem sakhi salai taret ki phiran siu yongladuna Ebudhou Wangbrel gi mafamna kachakhido mit ado khoyum layam ki tara masanjak chu tam singu laitai nga khoyum laitai nga jatana kanglei pak asida leiriba malem tayang pal asida leiriba tayang singu awa ana kaya dagi na thaibiu ingna sikna nungaya bi marang kai na leiba ngam pinai biu haitana chimui khuya kha da thoni parai che thoni jerakhi koloi minkhai bu sak sonjaduna namjaba harang khara khaji tamjakhi korobu aduda mafam adudagi khara khajik changsillaga nakal lomda lambi ama lei khungi machendagi changlaga mamang oirapna amuk theklaga changmeyaraga mafam amakhak lei mafam aduda adungai gi haiba puwarida yawba Ebudhou Wangbrel na langkhiba lungdum achauba adu mangda uriba sini haiba Ebendhou bolaramdai Mangal changing tongorpa pakhang mayam marakta Ebudhou na sana langkhiba nung aduni hairiba nung asi maram chana sekshinna khajin khosinna thammanningbagi apamba aikhoigi thamoida phaurakhi Ebudhou Wangbrel gi thoni parai chatpa loire hairaga aikhoina chana thaknaba haidana phamadu yawbada Ebudhou Wangbrel gi masai kholda chajarusi haidana pujarakhiba tara chaklen khara khajik punna phangminakhi uribasi haituk panni amani haituk panni sida haituk kaya marang kaina palamki numitala yai phai
Yaifree Ebudhou Wangbrel Yaifree